Lapar banget ini. Nih, gua kerupuk nih suka lu. Emak aye paten bener dah. Bener-bener deh. Pantesan babe seneng nih amanya aye nih. Ya iyalah. Lo beli mana, Kong? Kayak biasanya anak muda abis nongkrong sama temen sekolah. Enak. Masa ya tadi di sekolah? Si Tina ngajakin aye jalan mak malam ini nonton. Gua demen tuh. Terus, lu jawab apa? Ya aye bilang aja, ntar ye, aye izin dulu sama nya babe aye. Ya kalau dikasih, ntar lo jemput aye ya di rumah gitu aye bilangnya. Lu gimana sih? Masa anak perempuan yang jemput lu, lu lah yang jemput dia. Lagian cari cewek maju benernya. Ya sekalian aja aye bilang ntar dia yang bayarin aye nonton sama restoran. Pinter kan gue nya? Nggak, lu mah kebangetan banget. Masa anak perempuan yang suruh bayar? Ya malu-maluin gue, lu jadi laki yang mau bayar. Ye, kayaknya mau kasih gue duit aja, mau bayar tuh cewek. Ya kalau buat jalan mah mau jajan sama tuh perempuan, kan nggak usahain biar lu dapet pacar, Michael. Yalahnya, gini ya Nya, ayah tuh sekarang itu masih nggak pengen pacar-pacarannya. Ntar ayah pacaran, Nya sama Babe nyuruh ayah nikah lagi. Kan ayah belum siap Nya. Ayah kan masih pengen sekolah gitu Nya, pengen banggain Nya Babe gitu. Bagus itu otak lu tuh, benar, bangga itu gitu. Bangga kan Nya, apalagi sekarang ayah lagi demen-demennya nih Nya, belajar matematikanya. Kenapa? Habis gurunya ganteng dikit Nya. Apa? Cobain bang, kopinya bang. Tuh aja lo mak, apa mau ngopi? Cobain dulu makanya. Ngopi. Gimana bang? Enak kagak bang? Mantep mak, tumben. Mantep biasa. Pahit. Bisa aja lo bang. Bang. Mau cerita nih bang. Tetangga sebelah tuh bang, anak perempuannya tuh si Porati, anaknya namanya si Mawar bang, dibawa kabur sama orang lain bang, katanya sih kawin lari bang. Bah, ngapain pula? Ku pikirin anak orang mak, anaknya si Rati. Ya abang masa gak ada perhatiannya? Kalau misalnya ntar kejadian sama keluarga kita gimana? Tuh si Margaret dibawa kabur sama orang lain, terus abang perasaannya gimana? Mau malah ngelantur gitu sih mak. Ya abang gak ada perhatiannya sih bang. Apa salah abang sampai marah-marah sama abang? Salahnya abang, abang gak serius dengerin cerita aye bang. Itulah mak, mak kalau nggak didengerin gosipnya, kerjaannya malah marah-marah, pusing awak mak.